Hello everyone, once again welcome back with the another videos of our channel. Here I am your host, Mr. Zeliang, is going to show you something special and different from another vlog. So let's enjoy with this video. Nairam New Mandeu ge Christmas tew ra wang ai lu ze anui ZMO, Assam, Manipur and Nagaland herua lu ze, decennial Christmas kaseube zai gene New Mandeu gene tew ra wang ai de lei. Ze namai ze day 3 ba he. Day 3 hang sang de lei. Chuna risang ane Christmas ane tew mi sang de lei. Peramme chu du ngua ai ze, teleu betak, hospitality pei betak ze misui sang lei nangnui ne. Anui zu ngua zun ze teleu zun kai beibe ziegene herua nangnui chu ge hingnam gai sing lei be. Pau video gene i, nangnui chu chi chang ai de lei. Au subscriber tew kau wang ai bam zai ne, apau Christmas ge welcome ze comment tew lau kaseube ningnui ze kiam ai de lei. Kau tam ngau. Tak siabe ze hera hingnam ngau rai mak ke gu. Christmas tew mi tew sia si nang ge. Tew sang a. Tew sang me, tew mi sang le ya. Tew mi sang, tew i sang. Nang ki chu chu la. Ke lem ram me la mi. Pa, chu ke, ko la, ke lem ram. Chu ko la he. Video du nangnui kagui bira chang da lu chang lak lei, tew si dega i lei ze Christmas tew wang da, i lei ze hengi nei da, i lei heleu tew nei da, i lei hera ze tuai nei da, dega nangnui kaning bira i apau. Namai achu, ai media person nang kai ze bam lu su du, i nangnui kaning bira video tew lu chang lak lei lu na ra de lei. Hengi mak mai na chu nangnui na special invite tewbe zai ne pau mai ne wang ze video chun tew le namai a i, nangnui kaning bira, nangnui kaning be leine lu kam lak. Mobile space ga tui te mobile phone lu ne lui lu chang na pe lau nui. Tew kanui lau, Christmas tew mi me tew sia lau pau nang. Ha? Christmas a super de. Ai, bro, Christmas tew mi tew sia. Tew mi de, tew mi de. Oh. Ai du, pampeu tew ze media tew ku da ba tai ku du video le bam sang de ma tew sing anui ze Christmas tew ra. Wang le, wang sai sui ze video lu lu na anui Christmas gu sui ge lu tau lak tau le chi sing. Nang, ai ge kau da ma pak ta di lau, na i ngiam bam le ka se rang ai de ni. Ai, nang nai ga partnership gu me, nang nai ga tew ku lau. Christmas tew na couple, couple ka ngua ba yan cham le nui. Yan nau ku lak tau da me nai ne lu kam ni nai. Nang kau ga da me ne bla me si Christmas na kum, man, New Mandeu ge wang Christmas tew mi me tew sia lau si. As tew mi sang dai, nang su do lo em sui sang dai. Nang ten thak sang dai, ngi bam ta kai ze nang gu presence ze haimna feel tew ze lamui lei. Okay, sui sang da. Christmas tew mi he makum, lo makum nang ta kum ne du anui tew rua ra tew ke le ze re mo, bo he rua lu ze he. Haimna he dai. Lo nang, nang volleyball tha chi sang me? I tha bam tha chi ku de. I tha bam tha chi ku de. A ziegene dui dui pa te i le sacrifice tew ze lo nang lo chama dive tew de lei. Chi ze nangnui gu support ziegene i ai gum tew chang ku de nui. A si. Nang Christmas tew mi tew sia la na kum? Tew mi sia la, nui wang ziegene tew ka mi la. Okay, okay, sui da. Chalo, vlog bante rahenge, video pe bante rahe na. Christmas tew mi me tew sia lau. Christmas te tew mi ne kane Christmas leu leu kat du tew mak ke. Ta tew be ne se si de. Ya chi mak kau sui nchok ti mi ne tew pe mak mi. Christmas leu tew mak ka he. Ne nang kaning bria video lu chang lu chang ma la, being a media person. Lu chang mak ke. Chang tew ni e. Ka chau wa chi mak ka hang tew ze nang i video zimna ne a gu supporter chai ne a gu viewers tew me ne video ka gui bria, penui ka gui bria lu pa chang lak bei ta tew lau dega i lei ze hengi wang sui he. Christmas te wang sui leu tew nei sui. I lei hera ze tuai nei sui, kelumai nei sui chi zi ne, subscriber tew ze bam me, viewers tew ze bam me chu rang dai ze. Anui media person ne su nangnui kaning bria lu pa chang lak te tew sing anui de, media purpose lu ne wang kum le Christmas tew ra wang be ziegene. Lu nai ra de he. Award gu keleu bei geng. Nang an chuang tew da. Bro. Old man den dam ra de sa. Old man den dam ra de be sinap zo. Nai kum Christmas tew mi me tew kun sia mei ka se ba nang gu. Nang lung tak. Nai kum za feel tew me be rang alom. Ima. Hak na chu du rang ko de le pui pak lo be mang zo wang klo. Christmas e. Ba, ai New Mandeu ge Christmas tew be. Very nice. Tew mi kesang da, ziemmena ram lei anui chu welcome tew mi kesang. Anui ma du chi ku mak lei su du anui chu cheu ze. Ekdom guest hanggene penui le ning lu ze, tew sak pei ze du, bam pei ze du, le chum mai wem sui sang lei, le tewbe du, milung ring sang lei, le Assam, Manipur, Nagaland me anui wang herua lu ze, mizai mizai gene tew de lei, anui su du, misui kesang lei, gume wang herua lu tewbe ze, cheu pa sang lamui lei, anui wang dai rap du la ri lei, 2 days left. So, chipau hangge du, anui hangge kelumai si bam lau. One day run da? Tew lu ze, ta dai ra. One day run da, 28 da za? Oh, one day run da. Ta dai be ne tu de. Okay. Ta dai be ne tu de. Nang se, nang kum se, nang ge Christmas. Yeah, it's so good. I sang lei. Yeah, it's fun. It's fun, it's good. Yeah, yeah. Hello? Christmas, nai kum Christmas tew mi me tew sia lau nang tew ze. Tew mi de. Kau tew be na tew ku mi lau. Tew ku mi be rimba de. Assam, Manipur, Nagaland state kechum heruai, masane heleu. Artist ramme heleu, tew chi ramme, wang ziegene. Okay. Okay, pechang du pedau i na gum ze tew dai, tew dai ba, tew ki le he. Anui chu du kue dai, kue dai bam lu nui. Kue dai le. Okay. Sikena nang nai nganai kum Christmas tew mi me tew sia lo. Si nang ra rai ne Christmas tew mi tew sia sa bo. Tew mi da. Tew be ne tew ku mi lo. Na hangge tew ku mi be ri ma de, chai ne share tew lo. Rasam mi be rang ai ze, hang nem de wang e. Le tew zun zun tew be zene. Tew mi he. Nang sa se. Oh, Assam, Manipur, Nagaland, haru ai be ke, na Christmas ka pasoi pe te le. Tew mi kesang da. Tew mi kesang he. Tew mi kesang. Ai gum ze, rua lu ze tew dai ne ri me chang du. Pachang, 2023, 24 ge program tew dai ke. Achu le kue dai kue he. Nang su du kue dai o. Okay, nai Christmas tew mi tew sia nang ge. Tew mi sang da le. Tew mi sang da he. Okay. Mi seu mak pa seu tau, chi mak pa chi tau, tew mi sang da. Chang ne ai gum tew rua ra tew ki le he. Pau soi be tew rua. Okay, okay. Okay, chuna zere mo bau chu. Manipur Union bau chu ne wen na kum Christmas tew mi tew ku sia mi. Tew sia le ta, apu ne chu lang niam kau. Hoi, hello. Hello, bros. Bros. Hi, welcome. Brother in Christ. New Manipur. New Manipur. Okay. Nai kum Christmas tewbe, tew mi me tew sia nang tew za. As makum pechoi pe pa ga da. Pau pere ne choi pe dai ba ngau dai la ka de pere. Tew be ne pechoi pe lo. Pechoi pe pa ba na ai Assam, Manipur, Nagaland hero kam mai be. Miang ngi ba, mi kam ram du dau ngau tau mak ram du ngau tau kam da ma kum mai kum na. I wang ba i me sia lo. Nang guang ne ai du nam tau dang ko nai lui bam tau dang ko. Ai du tau le. Pairing te ba ma da. Teke, teke. Asi nang Christmas ne kum ma ne kum. Si ma sui, zi kum da kum su na ngi mi da. Ngi mi he. Ai kum ze ngi rua de re me, ze re mo chu chang do, ngi invite tew ra re me. Tew da le. A kua ga be chi me chi ma nang. Chi da le, tew nri bi ne me na. Nri san ni ko mai a. Zi man ka volleyball kan tha ba, nlei sacrifice tew ni sui. Ging ki nang kua ga na. So ne. Ai ze. Do le, tew si pe da i so, tew si ma le su do. A nang, nai kum Christmas, nai kum ta me se be se ne nang gu view sa share tew zo. Nai kum gu Christmas mo. Tew mi de la. Ai lu pa na ni, nang rang i be si ma gu. Tew mi de. Tew mi de he. Tew be ne tew ko mi se. Sui, tingri ai. Cham cham ba nui. Tingri ai men tew ko mi le ko. Okay, okay. Cham cham ba nui. Hai, Naimek. Hai, ni poria Naimek, Naimek. Naimek. Hello. Hi. Christmas te. Nai kum tew mi me tew ko sia me se be nang gu view. Tew mi de le. Heu de le. Tew ta ra. Pechoi pe de le. Tew mi he. Tew mi de le. Ai kum tew rua ne re me. Tew rua bam dau rei le. Ma kum du ze re mo bo rua lu ze. Kau nga Christmas tew rua da kele na he. Tew rua da kele. Assam na le na kum na. Tew lo Assam ga du le du ki ko le. Le ko du kele. Na, nang kua ga mak tew kua ga di ko lo. I kum nang nui lung pei pa ga mak ko lo. I ne le nrung si lang nrung de ga ne, si mak le nung. Ko ne i zu ni ko de. Kau ti lang peu, ne mtak tew sa ba re se. Bro nang de kum se Christmas. I me sia. Ya, i de le. Ge ran du go. Interview de pe wa tra ga la de ne pa. Yo, i de sia mak la. Ne kyo chure. Ne kum gu Christmas de kum ta. Tew mi sang sa. Tew mi sang. De kum ne tew ko mi se. Ta suri, ta suri. Ta suri. De kum ta. Tew mi sang le pe ko te le sa. Soi, ko ta tew be ne tew ko mi lo nang tew ze. Uniqueness lang sui pe ko. Okay, okay. Nai Christmas tew mi tew sia. Tew mi. Tew mi le ma, tew be ne tew ko mi se. Ning kiang ne wang bie. I wang bei ne mei nang, a kiang a wang bei no. Nang du wang bie. Okay. Ai, pai. Nai kum Christmas tew mi me tew sia lo. Tew mi sang le, pechuai pa te ngkiang na wang ai so ai bei da. Okay, okay. Makum du, ai gum ze tew rua nei re mei. Makum kum du tew rua nei da. Speaker pe message sap ramme, rasam sap ramme, sap mi me sang sia chen hang tew ze. Sap mi sang da. Sap mi sang he. Sap mi du mai mui gu sap mi kan tew da. Okay, okay. Ei, ei, ei. Sui du noi. Ei, ei, nui de wang dai ra tew ra le. Ei, ei, wang dai, wang dai. Pau nang Christmas tew mi me tew sia lo na kum. Tew mi da. Tew mi sang he. Kau tew be ne tew ko mi lo nang tew ze. Kau tew be ne tew ko mi lo wa. Sui ka sam na. Sui ka sam ne. Okay, okay. Sui noi. Leu tew bam chuna tei liau kane ge, zimna wang sui kena, leu tew bam ze zimna cham sang la re. Tei liau ngam mu sui tei liau le, pesang na seu mera le na Christmas e wang lu zai gum ra pe se mak le. So zimna pi le. Hang mengeu ga be. Anui gu kiam da. Apau ge anui artist me ZMO blei ne wang zai ge bam kau lei ni, pau ki ge. So here we have a tent. Irang le, Christmas tew mi tew za. Tew mi sang le. Anui chun dai gum ra special tew mi be tei le mak pa. Kaleu ra gap ze. Aizeng kau re se ZMO. Zeme Music Organizathon. Ai, anui zei de ni. Sara ga da, pe sei na bang gu da nga ki le kan si be. Kan si be pui mari na na kat da. Chau sai de. Ran na chau me piu le. Chau sai de. Chau a. Ai, zei chi ko nin. Ai, de, ko le te bi na zei ra. Chu ku lo do. Singer ang kere ya. Singer ang kere le zei bi mari do. Lam do la ri mei. Ka to kam do bai. Zun ze tuâ gai bei zene peize, nang rei ge du Hera hingnambe tew ze bam ra lei zaine, nang lei ngking gai ze bambe peize, penui lung Hera tamme heli wangbe chang ra lei chibe rang gai lei. Mane somewhere or the other time au di bam ziegene. Pastor tew bam lei se du, deacon tew ze bam bei lei se du, zai leader tew ze bam lei se du, wangsang makbe bam ziegene, Paulbe gum ze ku ze anui sa ngam lak lak de lei. Mipui mipeu kesangbe, nang nam du, i gum lau, a tak heli lau, sa ngam lak ti na, mâ ka ka nang kemuibe ge tatbe bam bei la leu de lei. I gum keleu lau, i gum zausak lau, i gum keleu lau, heu dau lak dage, i gum lau, mina du sa ngam lak ti na, nang kebabe ge tatbe ze seina, walking in the light kase wangsang mak pei la leu de lei. Keu dai ze, tingmui lei ze, anui gu message dampui ne dam tau da, Galatia 5, 5 gu 22 ge. Kebabe ge tat ti zai ne, Jisu tak heli ze lung di zai ne, perachi pat ngau patbe ze, nang ta ge, i kebabe ge tat kau lei, follow me, look at me, I'm walking in the light. You don't need to say that. Nang kebabe ge tat ze ngau pat ru de lei, pelamane nang ta ge perachi hegei katenaibe, ziemmena yibe, kesei luilungtewbe, milung tiebe. Leader hangkat tew lu, raki message dam, dam lu pa lu, miram ne kai message dam zun, ai lu tat pa lu, leu leu, what? Sama pa dai na, sia rui gu ra sia ga bei la leu de lei. Nai ramme de me gu cha wa wangsang wang mu da. Sa sa kai ra sang gu de ni. Oma wangchu da. Oma wangchu da double, double wa wang ri di kau. Mi rang siabe cha pe lang me ta. Namai Christmas ka tewsia bi bau sui gu lo he. Tewsia bi nge cha le wang ri kesang sui. Ta wang ma wa da ga double. Ramme tew lak, ramme tew kam ma le. Wang dai bre, pe zai cham cham he. Lem ramme chu bi zong ni mi pa ko. Ramme, lame te team ramme haimna du ze, to sang ai ba ngai lei zene, sunai gu hu gu. Tew lu ra ku da kane, anui ze mpuiki tingtie ze ta ze anui wang ri dibe zene, zinai ane pihi gu lak ta lei. Lesu du ngkak lei zai gum ze pihi program committee me ne anui hangge pihi lu pa kai dai ze, ka ge timchak kai daibe zene to de lei ba ngai da. Seibe dibe ga le samrap dibe ge he. Ala ne rap pe ku de. Pesualang ge tew nggu ring lu bam zang ba tuai la. Pa. kehungbe, kanggiabe, liechibe, gingchibe, gesutchibe, aipau herui rachi ramme ze automatic anui dagene pat tu lei. Anui Khrista da bam dei na, zai Khrista anui dage bam dei na. Chize pie ra hang ziegene, aize tingchu hangge anui ta pen ni ka lei pe. Class de ze wa nang. Class 5. Nang rank 1 lu de ze. Three times. Okay. Misui da class 5 dage school ke wa nang. Aige. Okay. Kemi noi. Next year ge nang rank 1 lu tut lu medai rank 1 lu na ina kang pe da. So, ai kang sang ke nang pe se ma bu. Ting ma kai lau, Tingwang hangge. Kai lau, Tingwang hangge. Paulbe ne rangbe luigum ze. Paulbe ne rangbe luigum ze. Pei rang za ze pei ma. Video ze network problem keluage bambe ziegene pehî ge upload tew le mak lei, seu lu se du. Haibena pie ze bambe ziegene pie ze views tew ze bambe lei, ze misui de lei, pei ze Hera ne hingnamaibe tingkum chang ga alam gene, Happy New Year to all the viewers of my channel. Bam lau, i ze bam lau, hedau dai mak tane. See you again in the next video. Till then, stay safe. Bye bye, and lastly, Happy New Year to all the viewers of my channel. Wishing you to have a blessed year ahead.